Sawv ntxov rau cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg saum huab saum cua. Hnub no ces kuv tuaj xwb ntawm no ces ib laj tab tom tso nyuj mus noj zaub na, nyuj coob tshaj plaws li na. Tso me ntsis no rau nej saib nyuj. Ib laj cov nyuj xwb ces seej seej heev na, coob tiag tiag li na. Txog tod ub tod los tshaj plaws li. No ces ntawm hav zoov puag tod. Coob tiag tiag, nyuam qhuav pom cov nyuj no xwb ces coob tiag tiag li ces tias. Cov nyuj ntawm no ces tsis muaj zaub yom, ces lawv tso rau hauv hav kaub sub xwb ces nws yuag yuag li thiab noj tsis txaus li, coob tiag tiag, xyov thaum twg mas los mus txog los mus tas, coob tiag tiag. Thaiv kub kub tas zog li. Coj nej los saib li no xwb na. Coob coob heev ces cia mus lawm nrad lawm thiab. Tej pob zeb ntawm no mas zoo nkauj kawg li, yog tias muaj tus hlub nrog yus, yus zaum ntawm no mas ntshe zaum tsheej hnub ntshe twb tsis nco qab, twb tsaus ntuj lawm thiab zoo ua si kawg li. Tiam sis mas qhov no ces nws nyob deb deb heev li, nyob tuaj puag pem roob lawm ces yeej tsis muaj leej twg tuaj txog kiag tias cov txiv neej os lawv tuaj mus tua nas tua noog thiab mus plob hav zoov ces lawv thiaj li tuaj txog xwb. Yog tias cia li tuaj ua si lossis tuaj pem roob no ces tsis muaj leej twg tuaj kiag na, rau qhov tias deb deb thiab ces nce toj thiab tshav kub kub heev li.